Hello kids, today we will learn table of 17. So let's start. 17 1 ja 17, 17 2 ja 34, 17 3 ja 51, 17 4 ja 68, 17 5 ja 85, 17 6 ja 102, 17 7 ja 119, 17 8 ja 136, 17 9 ja 153, 17 10 ja 170. Let's learn once again. 17 1 ja 17, 17 2 ja 34, 17 3 ja 51, 17 4 ja 68, 17 5 ja 85, 17 6 ja 102, 17 7 ja 119, 17 8 ja 136, 17 9 ja 153, 17 10 ja 170. Bye-bye friends, see you in next video.